Fàilte oirbh air ais gu Dè Chanas Sibhse. Seo an còigeamh video agus am video mu dheireadh dhen t-sreath ghoirid seo. 'S mi a' toirt sùil air faclan, abairtean agus comharran airson na sìde bhon dual-chainnt agam fhìn an Uibhist a Tuath. A-nochd tha mi a' toirt sùil air ais air na rannan agus na comharran sìde a chruinnich mi thairis air a' phròiseact seo. 'S ma tha tuilleadh agaibhse, chòrdadh e rium an cluinntinn, mar sin nach fhàg sibh teachdaireachd fon video seo. Tha mi a' tòiseachadh le na comharran sìde a th' againn airson sìde fhliuch. Breacadh an rionnach. Nuair a tha na sgòthan san adhar sgrìobach nas anmoiche feasgar, coltach ri lanna an rionnaich. Canaidh cuid tha rionnach san adhar, no tha itean eòin san adhar, oir bidh na sgòthan coltach ris a seo. 'S e comharra a tha seo gum bi i fliuch an ath latha. Seinn na learga. Ma chluinneas tu learg a' dèanamh fuaim, 's e comharra a tha seo gu bheil an t-uisge a' tighinn. Cuideachd, ma chì thu currac air Èibheil no cleòc air Beinn Lì 's na sgòthan cho ìseal, bha, agus do chuid, tha seo fhathast na chomharra gu bheil an t-uisge a' dol a thighinn, 's faodaidh e tighinn gu math luath aig amannan cuideachd. A-nis bheir sinn sùil air ais air na comharran a th' againn airson droch shìde, gaoth is gèile. Cearcall mun ghealaich. Ma chì thu cearcall buidhe no orains timcheall na gealaich uair sam bith, tha seo na chomharra gu bheil droch shìde a' tighinn. Tha mòran air seo fhaicinn an oidhche ro, no oidhche no dhà ro stoirm no droch ghèile. Tha cuid ag ràdh gur e comharra droch shìde a th' ann an gealach Shàirne na sìneadh, ma bhios a' ghealach na sìneadh air oidhche Shàirne. Agus, ma chì thu rionnag ro fhaisg air gealach ùr, tha droch shìde a' tighinn. A-nis, gu comharran sìde a chì thu tron latha. Casan ceanaba. Seo a bhios sinn ag ràdh nuair a chì sinn gathan a' tighinn a-nuas on ghrèin no tro na sgòthan. 'S e comharra a tha seo gu bheil gaoth no gèile a' tighinn. Tha e coltach gu bheil e a' faighinn ainm bho ceanab, planntrais a bhiodh a' cleachdadh bho chionn fhada airson ròpa a dhèanamh. Agus ma chì thu ealachan còmhla air locha, 's iad an uair sin a' falbh air iteig, no caoraich nan seasamh cruinn còmhla, tha droch shìde air fàire. Ach ma bhios gèile ann, cho luath 's a thòisicheas an làn ri dhol a-mach, tòisichidh a' ghaoth ri sìoladh cuideachd. 'S tha an aon rud fìor le meall. Ma thig meall uisge, sìolaidh a' ghaoth beagan cuideachd. Seo rann a th' againn mu na trì gaothan as fhuaire. Gaoth ro aiteamh, gaoth tro tholl, is gaoth bho bhonn nan seòl. Canaidh cuid eile, gaoth bho bhàrr nan tonn, gaoth tro tholl, is gaoth bho bhonn nan seòl. Tha e coltach gu bheil iad seo uile puinnseanta fuar. 'S a' bruidhinn air fuachd, seo comharran a th' againn airson sneachd is reothadh. Ceò earraich, sneachd. Ceò samhraidh, teas. Mar sin, ma thig ceò as t-earrach, tha e na chomharra gun tig sneachd. Cuideachd, ceò geamhraidh, cabhadh earraich. Tha ceò sa gheamhradh na chomharra gun tig cabhadh as t-earrach. 'S tha an rann seo againn cuideachd. Sneachda fuar, sneachd bhon tuath. Sneachda buan, sneachd bhon deas. Tha seo ag innse dhuinn ma thig sneachd on deas, mairidh e nas fhaide. Agus nuair a thòisicheas an sneachd ri aiteamh, canar, aiteamh na gaoithe tuath, sneachd is reothadh anns an uair. Bidh i ag aiteamh nas luaithe le gaoth a tuath. A-nis gu sìde nas blàithe. Seo na comharran a th' againn airson deagh shìde. Nan crochadh tu do churrac air a' ghealaich, a rèir a cumadh, 's e comharra a tha seo gu bheil deagh shìde a' tighinn. Canaidh cuid nan crochadh tu do chòta oirre. Gealach ùr is latha brèagha ann. Ma tha droch shìde ann an-diugh, ach gum bi gealach ùr a' tighinn a-màireach, 's gun èirich thu a-màireach 's i brèagha, tha e ag ràdh gum bi deagh shìde ann airson poile. Crodh a' falbh astar bhon taigh, no suas dhan bheinn gu anmoch. Uaireannan cha tilleadh iad, gu h-àraidh ma bha laoigh còmhla riutha. Mar a tha an seanfhacal ag ràdh, miann bò brown, miann caora teas, miann gobhair gaoth, dìreadh an aodann chreig. Agus an comharra sìde mu dheireadh, ceann dearg. Pìos dhen bhogha-frois air fhaicinn san adhar nas anmoiche feasgar. Bidh e fo na sgòthan. Chan fhaic thu ach pàirt dheth agus 's e an dath dearg as motha a chì thu. Tha seo na chomharra gu bheil deagh shìde a' tighinn cuideachd. Agus mu dheireadh, Rann-sìde air leth aithnichte mu ruadh san adhar. Ruadh shuas an àm cadail, dh'èireadh Fionn moch sa mhadainn. Ruadh shuas moch sa mhadainn, dhèanadh Fionn an ath chadal. Mar sin, tha ruadh no dath dearg san adhar air an oidhche na chomharra air deagh shìde. Sin a bheireadh air Fionn èirigh tràth sa mhadainn. Ach tha adhar dearg sa mhadainn na chomharra air droch shìde. Sin a bhiodh ga fhàgail anns an leabaidh. Mar sin, bidh sinn uile a' dèanamh toileachadh ri ruadh shuas san adhar an àm cadail. Sin agaibh ma-thà na rannan agus na comharran-sìde a th' againne an Uibhist a Tuath. Tha e air a bhith na thlachd a bhith ag obair air a' phròiseact bheag seo thar na seachdainean a dh'fhalbh, 's tha mi air an uabhas ionnsachadh. Bu mhath leam taing mhòr a thoirt dhan a h-uile duine a thug taic dhomh, tha mi fada, fada nur comain. Taing do Bhòrd na Gàidhlig agus do dh'Alba Chruthachail, agus taing dhuibhse airson a bhith còmhla rium thar na seachdain. Tha mi an dòchas gu bheil sibh air facal no abairt no dhà às ùr ionnsachadh, agus nas cudromaiche buileach, gun urrainn dhuibh an cleachdadh a-nis nur còmhraidhean làitheil. Beannachd leibh an-dràsta.